Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, eropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Iguman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom mi in Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1,000,000 pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 4 Gs. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inaprobara na kan Commission on Elections o COMELEC ang kagagadan na kan Department of Education o DepEd na langkawan ang bayad sa mga o kan mga paratukdo asin mga non-teaching personnel na maserbi sa 2022 election. Sigun kay DepEd Secretary Leonor Briones, nagpapasalamat sinda sa COMELEC matapos aprobaran ang sindang kagadan na langkawan ng 3,000 pesos ang bayad sa mga paratukdo na magsisilbing electoral board asin poll workers. Sinabi ng sasaguton man kan COMELEC ang transportation allowance, pagkaon asin inuwan asin ang mga gastos sa paglinig, pag-repair asin maintenance kan mga kagamitan. Mantang isasabay naman kan DepEd ang sindang budget proposal sa gastos sa mga paratukdo na magkakaigwan ng COVID-19 mantang nagbabantay sa eleksyon. Yan ang pangalas 4 ng bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, check the label, mommies! Check the label, mommies! Choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Todo protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Next na, kawawang batay, lobo, hini
sabor ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadawog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Ika man paghilingan tanan namang ngunyan. Pinasubo mo na naman ako. Paghilingan tang dua. Nagsusulog pa sa naukan jacket ko. In-on-air mo na sa camera. Bawal magandang kwelyo. Sayang man kaya ni mga t-shirt ko dumana. Yung pig suro recycle ko bagaman. Magamit baga lamang. Yan. Di pigsuunan kong jacket. May electric pan man sa likod man. Ay kaya man. Weekend, first Friday, 4 de Hunyo, taon 2021. Nagre-respeto na naman kami sa lambang miyembro kan familia, kasabay na paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya asin kadipisilan, dai kita magpuknat nin panarig asin pakimaherak sa mahal na Diyos na mapara na ining COVID-19 malampasan ta na an mga naghehere lang kan COVID padagos nang mabulong asin day na magparaulakit an kadipisilan asin kita pong pinagbibiyayaan in karahayan ning salud padagos na proteheran asin magamit ta ini susog sa kamawutan kan kagurangnan. O tabi, may igwa ning nagantabay nga paradangog. Makawalo kita, pwede yan. Tabi, maugmahon na kami ni Manity kung makawalo kita ngunyan na texter, ha? Sundo kita 5 p.m. Bicol Target. Mantang kamo dyan, nagtitimo-timo barangan noon. Meriendahan dyan nindo, ha? O kaya pinaghanda na pamanggihan. Mag-iriba-iba kita sa paagikan mga informasyones na nakakalap asin pinagtutukarkan sa indong lingkod, lokal, nasyonal, paminsan internasyonal. Siyempre, mayormente ang tropa ko dyan sa luwas, kumparing Jim, Pading Al, Pading Jomar, si Ad, si Luens, si Renz, sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control! Naman talaga. Sa kuya talagang inspirasyon sa kaugmahan.
Maski huling-huli na, deny to death pa din. Lagi ka, Manuel, murahin kita dyan. Manity, my good friend in the house, Manuel Tutaniez. Yan, talaga naman. Manity from Barcelona. Welcome back, Manny. Okay na, so pigmati-mati mo. Very good, very good. Natural na yan, Manny, sa mga medyo sabi na nga ni baga, abante na ning diit ano man Abante. Gapunta ka nga dyan kaining sa kuyang cellphone, sabi ni Manuel. Manity in the house. Siyempre, nagmumonitor yan, News Direct Edwin, News Manager Mar. Si Angel yaon ang AM ng DZGB, ang Angel ng DZGB, Angel Mustaza. Ako po, ang sa indong servidor sa radyo, siyempre, si Richard, buda si Arven, sa IT yan. Ako po, si Pio Fernandez. Ay na hapon. Yan, so mga nag-antabay sa online, sa official Facebook page mi po, DZGB News Online, sa inman na parte kan Pilipinas, sa kinabahan, maray na hapon, hali po digdi sa Pilipinas. Maki-share po yan hatanganing dakol kitang mapaabutan ng informasyon. Good afternoon. Pwede ka mo dyan magparamdam sa chat box po kan DZGB News Online. Siyempre, bakong kompleto mani, pagan sa tuyang numero 1 man na para antabay, dyan sa Albay District, si Kasag. Gunmuan. Kasag! Maray na. Hapon sa imo, Kasag. Mabuhay katabi. Gusto mo maning mga sira na dia primera klase, presyong tamang-tama lang, mga labas, tranquilong sira. Kikasag ka mo dyan sa public market kan Albay. Kumurarat lang kung pag-abot duman sa kon, Kasag! Makalwasan duman sa guma. Nag-ibot-ibot. Kumurarat mo, Kasag! Bakal ako lapo-lapo! Maluwas na duman. Sige tabi, Senyor Kasag. Ingat and God bless ka mo dyan sa saudan tabi ha, buda sa familia. Good afternoon tabi isa mo. Sige. Bueno, may mga istorya mo na kita sa luwas taod-taod, ining mga nagparamdam kan sa indang attendance, babarasahon niya to yan. May signal tulos mo na kita, akomodaron ta agad-agad. Si kumparing Jim. Pading Jim, good afternoon. Yes, salamat tabi, Padi. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta. Ikadawaan, Barangay San Francisco, digdi sa ginubatan sa 10 mga barangays na may dakulang pagkakautang sa APEC asin na miligrong maputulan in kuryente. Trabisiya an primero, ikaduwa San Francisco. Kasubago, sinabi ni punong barangay Ando Namya, dapat reviewhon kanapik an sa indang record kung sa nangyaring luminang kaunan utang kan mga konsumidores, kung iisipon, bako sala kan mga constituentes niya. Parte kan pag-uugid ni Kapitan Ando Namya sa sayang nasasakupan nagluwas, an apik sige an taonin bill, samantalang an mga residentes digdi, tadakan bagyong roli, tadigdi baga sa tumbok kan last flood. Roger. Dahil mga nag-i-restar na sa mga harong, apisar sa iba, inaranod na nga ni sa mga harong. Kasi nag-i-star na sana sa temporaryong estada sa MORM, sa iba nag-arkila na nin harong, na sa iba naki-star na. Susog kay Kapitan Ando Namya, natatasigi ang issue nin bill kan apik, sa'y nagbabasikan konsumo, ang mga meter reader. Tama baga pa diyan. Sa'y nagbabase, kan konsumo na inanod nga ni suwarong. Wala naman suwarong. Pulinas na ito sa mapa. Pero so kontador nagtatarire karay na ito. Sa initong ta. Very good. Sabi ni Kipita na napaw no. Sorry, Joseph. Purok City baga tinaramaan ito kan plus nagkawarara. Ilingon no pa di. Dawa nga ni daing bagyo baga ano. Paminsan na sa paglilibot-libot na baga kumpadring Jim, matatangan mo paminsan, haralang kaon ang pagkabugtakan kan metro, ano kang kontador? Yo.
Day akong nakaila ko gayud sa doambes na talagang igwaning minasakat na naghihiling kay itong reading. Pero pambihira akong makahiling na talagang minasakat duman sa taas na ito para magsaro-saro ka itong kontador. Pero nakahiling ka na padiki sa kaloy-haloyan mo na sa kinabanay na Na? Non-meter reader, nagbabasa tuwad. Day pa. Digdi. Saan nangyari? Digdi ganit sa mga rilabasan kan plus flood. Kaso dati, nagtatangad sa meter reader. Iyo ta, hababa sudaga. Kanso, buminalunbon so mga gapong gari mga tricycle, mga baybay, graba, volcanic material, baliktad na. Nasa itaas na so tinampong maray, so kontador ito na sa ibaba. Kaya tuwad. Sabi kahit kan meter reader, alangkaw na ngayon. Alangkaw na sa natitindugan niya. Nagkabaliktad sa numero. Only interdisconnect. Matuwad ka na. At kung panahon, talagang iba, abnormal na talagang panahon. New normal. Nagtatangad dati, rabasan ka. Plus flood, ngunyan, tuwad ka. Tao to sa ibaba, so kontador, kinalot. Pigdudo nga wana. So dating tangad, pigdudo nga wana. Gapirik sa kinaban. Indagani kung sa mga numero, tama pa sunasi, rep. Sabi ni Kapitan, review niyan. O reviewon, tama yan. Kabaraliktad na sa numero. Sinapli. Salado ka nasabing official kan barangay anpig singil kanapik mantang dahil siya conforme kung bilog na barangay. Disconnectaran in power supply oras umabot na ni pigtaong plaso na magpalyar ang mga residentes kan barangay na magbayad. Hindi nagdagpa ni Kapitan Namya kung bapan management pwedeng putulan. Roger. Alaga direkta ini sa APEC kung kaya dahil nahadit si Kapitan Nando Namya sa mga paabot na informasyon na mismong barangay ang didisconnectaran ng kuryente. Samantalang nagad kan kapitan, dapat review kan apikan sa hindi mga lista record. Roger, sige. Okay, yan tabi pa mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jim. Paano man manangkad man Magkakaigoning konsumo sa barangay na pinunas na ito sa mapa. Dahil naman dumanin mga harong. Day naman dumanin susuplayan ng kuryente, daing kontador, pero puputulan na at iguang konsumo. Nagpatiso sa kuya, kuya, nagputol-putol man. Jesus Mariosep na pangyari. Dahil lingonin daw, mga kontador bagaman, harlang kawo na nakahiling na kamo, nin talagang meter reader. Ako nakaida ko sa rumbes lang talaga. Nagsakat duman sa motor niya, pinag-stand sa motor niya. So duwang stand bagaman tanganing tildong so pakatindukan motor. Bakong so tagilid. Duman talaga siya. Ako believe duman. Dahil ko lang na-retrato Believe ako, talagang titangad. Buda sa ballpen, duman so reading niya. Talagang si saro-saro man Pambihira ko makahiling. Hilingunin doon mga kontador. Biriyo na bagan sa itaas, campus Igwa ka mong nahiling niya na talagang minasakat. In order for us to have peace of mind and assurance na ang reading tama, I don't know, baka kung table reading or averaging na lang. Dito sabot ay ano na sa naman paano APEC. Adi. Sa totoo lang man let us not put the blame on APEC sa gabos. Tagigibo man ang gabos na may Diyos, di ba man Sa totoo lang, inabutan talaga na APEC na yan. Kan APEC na yan, ang Aleco, talaga maning. It will take so much time. Bako na basta-basta ang inabutan ninda. Dahil kaya talaga. Kunya na yan, dakulaon ng kumpanyaan mani. Ang San Miguel Energy Corporation. Pero look at the extent of damage na dinarakan na mga nakaaging panahon sa APEC, sa Aleco kay tumani, di ba? Pinakiaraman ang kang gobyerno, pinadalagan na ba kang NEA to no avail. Siguro magayon na magdeklara na sa naning state of bankruptcy man then pumuon sa zero.
Iyo ba ka? Data na masabutan kung si Saya nagabas, kung may hinabas, kung pera, gura anong hinabas, kung pinano. Kaya let us not put the blame, anything sa APEC. Tao minabot sinda dyan, iyunaan. Diba? They're trying very hard naman to be fair and square. They're trying very hard naman, kaya lang yun na nga ni, dakol man nagkakakorubid dyan sa APEC baga. Mga linemen, ikaw nagkakorubid. Pero talagang, sabi na nga this cannot be done overnight. Ining rehabilitasyon kan Albay Power and Energy Corporation. Kwarta man ang problema dyan. Kwarta. Yan. I don't know kung paano yan tabi tao dahil mo man malikayan na dahil magkaigoning hababa na apresyasyon kan sa indang trabaho. Yun na nga niyan. Pero on the other side of the story, so much naman ang pigibukan APEC. Talagang inabot lang ning sobra-sobra man na kumbaga ka beyond repair na siguro yung alay ko ka ito Maray nga ita may nagkompa, may nagsalupa ka yan. Kung bayaan na, piga para kon baga man piga para murudan ako bayaan baga talaga, paano na? Who will run the affairs of APEC? Aber daw tabi. Anong isusuhestyonin do? Primero, paano ang pagbayad kaso bilyones na pagkakautang? Can we get assurance duman sa mga grabe ng dagit sa APEC? Kung paano man ang pagmaneharkan, aber daw tabi. Sabi na nga you swim into the river na pinaglalanguyan kan mga taga-APEC kung kaya nindo ang tide. Aber, umasa na kaya lang. Ito na nga hirap ngayon ang buhay. Saro pa man bago kita mag-commercial. Supil Hydro. Sa kahaloy-haloy, pirang tao na digdi sa to maninin, operar an PhilHydro. So nagsusupply ba ganing tubig sa LCWD? Kasubaga baga may pinagtataram si BP Henry sa programa. Nang agad na ning balde si BP Henry nag-abiso na naman, Supil Hydro. Mahuluya, asin mawawaran naman kita ning supply ning tubig halos gabos na lugar kan Legazpi. Maghapon, nata, dain na naman ning kuryente su NGCP. Ano man nga connection kang NGCP sa PhilHydro na tubig bagaan? Su NGCP kuryente, iyo. Kung daing supply ning kuryente su NGCP, daing generator su PhilHydro. Pirang taon na kamong kakukuaning milyones na dilensya kita sa negosyo nindo sa tubig, digdi sa Legazpi, dahil kamo nagbabakal nin generator na kapabling magpadalagan kan sa indong makinarya. It's totally unacceptable man bako. Naaraman sa nanindo na ang generator integral part kan sa indong operasyon kung mawara ang kuryente for you to give sufficient supply of potable water sa Legazpi. Natataday ka mo nagbabakal. Taunaan sa indong pinagkita digdi sa Legazpi. Data na masabutan kung milyon-milyon ang kita nindo. And yet, day ka mo nagbabakal nin generator, garuan man ibagaso auto, daing reserba, katuntuhan bagaman bako. Hey, it's totally unacceptable ng rason nindo dahil kaming generator set. Taan serviceable. Ano ba yan? Dahil ka mo nagbabakal ng generator na pasiguro na mag-conk out ang saro. Igwa ka mong reserbang saro. Oh, ba yan? Napangyari? Mani, ma-commercial mo na kita ta gari masira mo niya na daradara mong tinapay diyan sa imong opisina. Sige, oras Pilipinas, alas 4:33. An oras hatod sa Indokang.
Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang.
Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020. Convincing. Yun na naman, Wadi. Di na ko po. Lagi ka. Di na ko po na nabakan ko sa camera. Loko-loko. Pag-signal ka. Buha ka talaga. Ma-signal kayo na. Makonsuile. Kaya padabaw ko ni si Manny. The best ini si Manny talaga. Oy. Kasag, tabi. Classmate ka pala ni Migong King na Reginaldo. Yan, kasag, nagmamati ka patabi, buda sa familia. Maray na hapon sa Indo kasag, yan sa Albay. Magkaklase palan ka mo kan elementarya ni King na Reginaldo, si Migong King. Yan, okay. Sige, duro-diretso mo nakita kan mga istorya diyan sa palibot. Pero madali mo na, basta nag-apod si Kwan, si Kasag. Nagluwas nga na duman sa Bintol. Kasag! Wala, amigo. Amigo mo, classmate mo pala si Migong King. Classmate ko sa Bagong Bayan. Iyo pala na no, digdi sa Washington Drive. Ampo. Talaga naman. Kumusta ka da ni King na Reginaldo? Ayos pa man, dahil sa nang lawas ng duwa kada kula. Nya, kumusta man kan elementary kamong duwa ni Migong King? Dahil ni Mara, magpaparehas kami may nanak sa payo. Buha ka talaga. Sige, tabi. Salamat din, Maray. Salamat po. Kumusta mo na lang yan kay King? Ayo, kumusta da, King Tabi, sabi ni Kasag. Sige. Okay. Opo. O, King, kumusta da, sabi ni Kasag. Yung classmate pala da ka mong dumananggad sa Kwan. Diyan sa Bagong Bayan, elementary school. Ano? Sige. Duro-diretso kita kan istorya diyan sa palibot. Ans, go na, Ans. Maray na hapon, Sopio, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta para mientras nagunang suspinderon kan gobyerno lokal kan Legazpi ang pag-akseptar ni non-COVID patient sa Legazpi City Hospital. Ini ang sinabi niya na pagkahapon ni Alcalde Noel Rosal kung saan na pagdesisyonan kan lokal na gobyerno kan Legazpi kadahilan sa napapano-pano na ang BRTTA sa pag-handle kan ng mga severe cases ng COVID-19
ang LGU Legazpi nagunaan makapot o kaya mamanihar kan na pagpapakarahay o paparahay kan mga mild to moderate cases kan COVID-19 kun kaya ibubuksan gunaan na Legazpi City Hospital bilang fasilidad sa mild as in moderate COVID-19 cases. Kung magigirumduman sa piyo kan nakalihis na semana, ipinag-anunsar naman ni kan Legazpi Hospital alagad solamente para sa senior citizens na. Pero ngunyan para na ini sa mga gabos na mga mild and moderate cases kun kaya ang mga non-COVID patients na balakutan maglaog as in nakalaog na dyan sa Legazpi City Hospital, i-refer na gunakan lokal na gobyerno sa mga private hospitals, ililipat duman para maging na safe man sinda sa ulakit o kaya sa pag-expose sa mga COVID-19 patients na aakomodaron sa nasambitan ng ospital. So, pirang beds ang iaalokar kan Legazpi City Hospital para sa mga COVID patients tabi? Sa ngunyan tabi sa Pio, wala pa ng papaluwas si Alcalde Rosal kung napiraan konkretong numero kay bilang kining mga hospital beds na yaon dyan. Pero ang sinabi niya, dahilan nga ni sa iyan nagwanang ialokar bilang COVID-19 facility kan syudad for mild to moderate cases. Posibleng gabos dyan, paggamito na, dahil sa aminado man ang alkalde na dakulo na ngunyan dapat na aktuaran o kaya asikasuhon na mga nagpupositibong pasyente rin COVID-19 sa syudad kan Legazpi. Ano yan tabian? Exclusive para sa mga taga Legazpi sana or itong sa mga pigre-refer sa BR na dahil na kayang akomodaron ta na overwhelm na bagay yung bed capacity kang BR? Pwede digdi? Sa ngunyan tabi Sir Pio, for Legazpi go na initabi na anunsyo ni Alcalde Rosal. Siyempre, muyaman tawanan ka na Alcalde ni na priority ang mga Legazpeño. And siguro, kung magkaiguan ni pagkakataon na mabawas-bawasan ang numero dyan and bilang pagtabang naman sa BRTTH, baka mag-akomodar naman sila nin ibang pasyente na bako manhali sa syudad kan Legazpi. So gustong sabihin, bubukasan na so Legazpi City Hospital para sa mga mga mild or asymptomatic? Mild to moderate COVID-19 cases lang tabi, Sir Pio. Mild to moderate COVID-19 cases. So gustong sabihin, bubukasan na yan with the rising number of cases sa Legazpi? Yes, tabi, Sir Pio. Sige, tabi. And katakod kayan, sinabi ni Alcalde Rosal na dahil man na dapat na maghadit ining mga non-COVID patients na muyakot lang maglog dyan sa Legazpi City Hospital dahil sa i-refer sila sa private hospital. Pero wala man ining o kaya mapautob si Alcalde Rosal ang LGU Legazpi katuwang ang DOH ni no balance billing dahil man sa katawag ni Daan PhilHealth sa masa at nga na dahil man madipisilan ang mga Legazpeño naghihilang apera sa hilang na COVID-19 and nagtong asigurasyon si Alcalde Rosal na maski na nga ni ipinag-prioritize guna ninda ang Legazpi Hospital bilang COVID-19 facility sa syudad. Dahil man daw din nangangahulugan na so ibang mga Legazpeño naghihilang as nagkaipunayin na medical na atensyon, papabayaan na kan lokal na gobyerno. I-refer sa mga privado hospital. Roger. So meaning to say, gabos na rooms dyan para na sa nasa COVID patients. Ano, tabi? Yes po, Sir Pio. Talaga. This is something else. Ang mga nangyaring yan, sinasabi ko. Ngunyan lang naman ini nangyari digdi sa Legazpi. Ngunyan nangyari yan. Sige. So yan Sir Pio, dahil dyan sa mas nakakaalarmang kaso ng COVID-19, sitwasyon ng COVID-19 sa syudad, nangangapod na si Alcalde Rosal na seryosohon ang ang mga protocols asin kung kaso man nakakamati ng sintomas, magpa-check up tulos tanganin na maaraman ang magkakanikong medical na disposisyon. Roger, sige. Yan tabi Sir Pio, ang mga impormasyon na pinaluwas pa sa nangunya na pagkahapon ni Alcalde Rosal, Ans Galero, DCGB. Sige ta sa Lunes tan pag restoryahan tabi Ini po muna nagngangalas kita mani sa kasiguran sa Sorsogon ini man So tunito nila dang balaw alamang iyo guminilid sa baybayon. So mga perti pating klase. Pagkatapos, igwa pang saro akong nahiling, dahil ko lang aram kung sa inal, Bicol man ito, pusit! Pusit man, binanyerang pusit! What's happening, ha? Ano ni mga natural phenomenon? Pagkatapos ka, 3rd district naman, baka nakalisa si Mana, so, baka itong sa 3rd district, sa inal lugar ito, sa Kamindanawan man, so talagang abunda na susupply kan so pigigibo bagang sardinas. So
Tamban. Yan. Ta ito, prinutuhiran baga kan gobyerno, nagkaigong una sinta ning prohibisyon sa pagdakop kan tamban for so many months. Ngunyan an kwan abunda ng barhay. Bulan na, pirang bulan ito eh. Yan, tamban. Ngunyan ini ata magayon ng mga klase ning balaw. Masira mo ni maniso. Nakatana ka na itong subalaw bagang tigbabatian kibunay. Ano? May bunay, tapos date na paminta, rinunot na bawang, rinunot na sibuyas, batihon man sa bunay date na arena, tapos ipipritos adimane. Jesus na siram. Iyon na, alamang o. So sa mo yang kwan, sa DCGB News Online, uyugon mo ano, tambak na balaw, duminagsa sa gilid kan kadagatan kan kasigura Aurora. Sa Aurora ba kung sa sursugon man Aurora? Yan. Buday tong so posit, gari sa Aurora man ito, o yan o, iisus na mga balaw ini kasiram. O yan o, talaga naman, napaano do, gari anong mga sistema, maghirabo ka naman eh, tao baad ko nagigilid din, tatibad kong pigisibo na sinda, so kuan kan so, whale shark, butanding, tayo ni, an pigakaon baga kan butanding, araw kayo ning mga alamang, sige sanan buka kan ngimot kaan, sige langoy nida, pig surop nida na alamang, badag girilid na ini, uyan na o, ginutom lugod ako, sukuan baga, so pigibo ka na ukoy, adi, Isus na siram ka iyan, bunay dit na paminta, rinunot na bawang, tapos, arena naman eh, yan, dispis prituson mo, ay nako talaga naman, oo. Kaya, ano ni mga fenomeno na ini? Tabi, Migong King, kumusta ka daaman ni kasag? So, sa imong classmate sa Bagong Bayan, Migong King, nagantabay ka pa Migong King. Yan, tabi. Okay. Sige. Kaya, ano ini, ini digdi. Ako asin na, yan, igon ni option, yan. Alaga dahil sa presenting sa ito, minahalat ng kapero-pero bago magkamit nagdan. Dahil kung minsan, sobra apat. Kung talagang, ini po, tabi, si Engineer Wally Sabater. Yan 8 ang sa Legazpi naman ngunya na kaso nin COVID. Tabi. Amang Diyos kahiraki tabi. 8. Ogon mo Igong taga-Orosite. Day na onambitan kung ano ang trabaho. Estudyante man pigkali. Ni hospital marketer. Taga-Barangay Rizal. Rizal na naman. Healthcare frontliner worker. TGH. Ano yung TGH? Yan. EMS Barrio, consultant. Tapos, Ilawod, casual employee sa City Treasurer's Office. Igonta Kabangan, SEC officer. Top Best Security Agency, CP Daraga. Sus talaga naman, oo. Ay, nako. Amang Diyos kay Rocky. Diretso muna kita kan mga istorya. Pero maray-ray yun yung tawalo lang man 8. Salamat sa mag-Diyos, 8 lang. Single digit. Sana bumaba na ini. Kahira ka na mag-Diyos. Pading Jomar, maray na pun kawahid na. Salamat Pading Tiyo, maray na hapon man sa mga parantabay. Saro man na centenarian ang nagresibi nin ayuda na kwarta hali sa gobyerno. Di naman ini sa banwaan kan makakay. Ini matapos na personal ng maigaw-gaw sa nagsanggatos anyos ng si Lola Bonifacia Boban Año Nuevo. Kan tukang na gobyerno kan bakakay sa pagikan MSWD ang 30,000 pesos na ayuda para sa naunambit na persona nahali sa lokal na gobyerno kang bakakay na pundo. Dahilan sa pagkaantos niya nin sanggatos anyos. Yan. Opo. Si Lola
Bonifacia, apwera kayo ng 30,000 pesos na itinao ka ang lokal na gobyerno, marisibi man nin 50,000 pesos 50? haligyan sa probinsya. O di bali, 70 na. Haligyan sa Provincial Disaster Department of Social Welfare and Development Office. Oho. 80 na yan. Okay. 30 mas 50. 80. Apwera ka yan, may 100,000 pa man siyang mariresibi. Tumataging-ting 180 na. Hali naman yan sa national government. Aba, oho. So, mga maugmahang renesibi, kay ni Lola Bonifacia, asingkan sa iyang pamilya, Yes. ang kwarta na personal nagyawgaw mismo ni Mayor Dinky Romano. Wow, opo. Kasabay niya si Madam Aurea Barameda kang MSWD, Oho. pati naman ang pamayukan Office of Senior Citizen Affairs na Yes. si Nerio Barbacena, sa presensya ni Punong Barangay Texio de Bigol kan Barangay Bunga. Ano yan, kumpadre? Cheque? Cheque ni pade. Oh, dapat ma-assist, mapirmahan yan ni Lola Bonifacia. Kayang-kaya yan. Kayang-kaya na yan. Oho. Ang iba ba, kapag may napipirmahan, doon na natanan. Mark. Yan. Basta may testigo. Oho. Yan. O, Jeron, that. Magigirong daw man, nakaagi pa sa mga aldaw, sa Roman sa syudad kan Tabaco, nag-edad na Sanggatos Mil, o Sanggatos Mil, Sanggatos Anyo. Gabos, ika na sa nabuhay, gabos gadan. Gusto mo. Sanggatos Anyo, nag-recibe man kang kapari yung total na kantidad na 180,000 naman lain-lain na level kan gobyerno. Roger. Yung pala yung dagdag na barata, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadre Jomar. Congratulations sa mga sa Lola, kay Lola Bonifacia, may 180,000 ka, no? Poco mas o menos. Alamat ka sa idong pagkatabay. Happy weekend. Laomi po na naserbihan namin na naman kamo kan DCGB sa paagi kan Bicol Target sa laong ning sarong simana sa abot kan sa mong makakaya. Sagkod po sa masunod na simana, abangan ang masunod na programa ang mga bareta ko para sa aga kasabay Paramentra si Francia May, kasabay ang tropa, si Manny T, si Angel, ako po, si Pio Fernandez. Happy weekend. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to